Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mumuyla dönen balerin deneyi yapacağız. Deneyimizin amacı ısınan havanın yükseldiğini gözlemlemek. Malzemelerimiz pipet, bant, kağıt, kalem, çöp şiş, çakmak, mum, makas ve oyun hamuru. Öncelikle beyaz kağıda çapı yaklaşık 15 santim olacak şekilde bir daire çiziyoruz. Dairenin içine tam merkezde olacak şekilde çapı yaklaşık 2,5 santim olan küçük bir daire çiziyoruz. Büyük daireyi 8 eşit parçaya bölüyoruz. Ve dilediğimiz rengi boyadıktan sonra büyük daireyi kesiyoruz. Büyük daireyi kestikten sonra makasla çizgileri takip ediyoruz. Burada küçük daireyi kesmemeye dikkat edelim. Ardından çizdiğimiz balerini kesiyoruz. Eteğine yapıştırabilmek için de bir kısmını katlıyoruz. Balerinimizin eteklerini kalem yardımıyla çapraz olacak şekilde katlıyoruz. Pipetin bir ucunu 3 parçaya ayrılacak şekilde kesiyoruz ve dışarı doğru katlıyoruz. Pipeti eteğe zarar vermeden bant yardımıyla sabitliyoruz. Ve balerinimizin üstünü eteklerine yapıştırıyoruz. Masaya sabitlediğimiz hamura çöp şişi ve balerinimizi geçiriyoruz. Mumları yakarken bile balerinimiz dönmeye başladı. Balerinimiz ısınan havanın etkisiyle kendi etrafında hızla dönüyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.